Bazalwane, lishonile lilanga siyambonga kakhulu uNkulunkulu losigcinile kusukela ekuseni kuze kube ngulesikhathi. Umusa nje wekuthi uNkulunkulu asigcine singakenti lutfo kulesinye sikhatsi naloku lesikwentile kube ngulokuphambana nentando yakhe. Kodwa yena ngoba umusa wakhe kawupheli usigcinile wasilondvolota. Kungumanje-ke sinesizathu sekumbonga simbongele loko kusigcina kwakhe kwekuthi Nkulunkulu kube bekuthiwa kuphila kuyathengwa besingakutsenga ngamalini. Kodwa uNkulunkulu usipha mahhala hha ngenca yothando lwakhe lolukhulu olumangalisako. Let us pray. Sithandaza egameni laNkulunkulu uYise neNdodana naMoya oNgcwele, amen. Baba lolungile, sisondela phambi kwakho Nkosi nakulesikhathi sikunika ludumo nemandla netibongo ngoba kufanele wena Jehova kungokwakho Babe wethu lonamandla onke. Usibitile Nkosi, wasibita ngelubito loluphakeme, wasibitela kuwe. Wasihlenga ekuhambeni kwethu lokulide, wasenta Nkosi saba ngemakhosi emhlabeni. Babe siyathandaza-ke namanje Nkosi sisondela Nkosi nebantwana bakho etindzaweni letahlukahlukene. Siyabona Nkosi kuletinye tindzawo uNkulunkulu wethu lonamandla onke kube netingoti etimoto Nkosi emigwaqweni. Babe siyabonga kodwa kuva ukuthi Nkosi bantu bakho baphuthunyiswe esibhedlela. Babe wethu lomuhle siyathandaza ke Nkosi nakulesikhathi lesi lokuthi Nkosi chubeka Nkosi ubabhodise baphile ubanike uNkulunkulu wethu lonamandla onke lokho lokudzingekile. Sithandazela nabodokotela bonesi babothu tonke tisebenti tesibhedlela Nkosi tisaphuthuma timphilo tebantu bakho. Babe wethu lonamandla onke siyathandaza let the healing touch of God be upon their hands as they touch God's people. Let there be a difference in the lives of the people of God. Babe wethu sikwethembile uNkulunkulu, uNkulunkulu longajabhisani bonke Nkosi lababheka kuwe buso babo buyamamatheka abadliwa ngemahloni. Siyathandaza Nkosi kwekuthi njengaloku sekuhalele nje sekumnyama babe wethu lolungile nemimoya lemibi ithola isikhathi nekukhululeka nekuyaluka ihamba hamba kodwa sithi Nkosi ngenxa yesipho Nkosi sakho Jesu Kristu etimpilweni tethu sinelithemba lokuthi Nkosi you will drive away all the evil forces and all the perils of the night. Lord God Almighty, we pray this hour and sinikela Nkosi emakhaya ngemakhaya ikakhulukati Nkosi lakhona Nkosi kunetehlakalo khona sithi Nkosi bavelele uNkulunkulu wethu lonamandla onke sandla sakho sibe sethi kwabo bakwati kangcono Nkosi nasetikhatsini letifana naleti ludumo lwakho Nkosi lwande emhlabeni wonke ngaKristu Jesu Nkosi manje naphakade amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. We are going to read from the book of Psalms, Psalms 146 and 147, emahubo 146 na 147, emahubo lamiselwe leli langa lanamuhla. Mphefumulo wami dvumisa Simakadze, Simakadze ngiyawumdvumisa ngisaphila, ngihlabele kuNkulunkulu wami yonke impilo yami. Ningetsembeli etikhulwini nakubantu, kute kute kubantfu lusito. Nakuphuma umphefumulo, umuntfu ubuyela emhlabatsini, tinhloso netifiso takhe tiphele ngalelo langa. Ubusisiwe umuntfu lomsiti wakhe kunguNkulunkulu waJakobe, lolitsemba lakhe likuSimakadze, Nkulunkulu wakhe. Yena ungumdali wako konke, wadala lizulu nemhlaba nelwandle nako konke lokukuko. Ugcina setsembiso sakhe kuze kube phakadze. Labacindzetelwe yena ube uyabamelela, abaphe kudla labalambile. Simakadze ukhulula tiboshwa, Simakadze uvula emehlo etimphumphutse. Simakadze uyabaphakamisa labatfotjisiwe. Simakadze uyabatsandza labalungile. Simakadze uyabalondvolota bafokati, uyabaphasa bafelokati netintsandzane, kodvwa indlela yalababi uyayibhubhisa. Simakadze uyawubusa kuze kube phakadze. Nkulunkulu wakho Siyoni ubusa kuto tonke titukulwane. Haleluya, dvumisani Simakadze. Haleluya, dvumisani Simakadze. Maye kuhle kuhlabelela kuNkulunkulu wetfu. Kumnandzi futsi kufanele kutsi advunyiswe. Simakadze wakha iJerusalema kabusha. Ubutsa labasakatekile baka-Israyeli, labanetinhlitiyo letephukile uyabaphilisa, abophe emanceba abo. Ubala inombolo yetinkhanyeti, atibite tonkhe ngemabito ato. Mukhulu Simakadze wetfu, nemandla akhe makhulu, kuhlakanipha kwakhe akunakulinganiswa. Simakadze uyabaphakamisa labatfobekile, kepha lababi ubehlisela phansi. Hlabelani kuSimakadze ngekubonga, dvumisani Nkulunkulu wetfu ngekushaya ihabhu. Yena losibekela sibhakabhaka ngemafu. Alungisele umhlaba imvula, ahlumise tjani etintsabeni. Tilwane utipha kudla, afunte emazini emawabayi nasalambile. Simakadze akatfokotiswa ngemandla emahhashi emphi nemasotja lahlomile lahamba ngetinyawo angeke amjabulise. Simakadze ujatjuliswa ngulabamesabako nalabetsemba umusa wakhe. Awu Jerusalema, dvumisa Simakadze. Awu Siyoni, dvumisa Nkulunkulu wakho. Ngobe nguye locinisa imivalo yemasango akho, abusise bantfu bakho, ente iminyele yakho ibe nekuthula, anesuthise ngakolweni lomnandzi. Ukhipha umyalo wakhe uye emhlabeni, livi lakhe ligijima ngalamakhulu ematubane. Ukhitsikisa liqhwa njengeboya betimvu, asakate sitfwatfwa njengemlotsa, ehlise sangcotfo sakhe njengetinhlavu. Ngubani nje longamelana nemakhata akhe? Uthumela livi lakhe likuncibilikise, avuse umoya wakhe emanti agobhote. Wembula livi lakhe kuJakobe, timiso nemiyalo yakhe ku-Israyeli. Kute sive lake wenta njalo kuso, kute sive lesake sati timiso takhe. Haleluya, dvumisani Simakadze. Akudvunyiswe uYise neNdvodzana naMoya Longcwele, njengoba bekunjalo ekuqaleni, kusenjalo nanyalo, kuyakuba njalo kude kube nini nanini. Amen. Sifundvo sekuqala siphuma eTestamenteni lelidala, sibhaliwe encwadini yaZakhariya, sahluko 14 verse 1 kuya ku-11. Zachariah chapter 14 verse 1 to 11. Lilanga laSimakadze liyeta lapho iyakwehlukaniswa khona, lapho iyakwehlukaniswa khona, lapho iyakwehlukaniswa khona embikwemehlo enu impango letsatfwe kini. Ngiyawubutsela tonkhe tive eJerusalema kutewukulwa nayo. Leli dolobha liyawutfunjwa, tindlu tiphangwe, nebesifazane badlwengulwe. Incenye yebantfu baleli dolobha iyawutfunjwa, kodwa laba labanye bantfu. Labayawube basele bangeke basuswe kuleli dolobha. Simakadze uyawuphuma ayewukulwa naleto tive njengobe avama kulwa ngelilanga lemphi. Ngalelo langa tinyawo takhe tiyawukuma etikwentsaba yeminqumo ngasempumalanga kweJerusalema, bese kutsi lentsaba yeminqumo iqhekeke ekhatsi kusukela ngasempumalanga kuye ngasentshonalanga, kwakheke sigodzi lesikhulu. Incenye yalentsaba iyawukhweshela ngasenyakatfo, kutsi incenye lenye ikhweshele ngaseningizimu. Niyawubalekela ngasesigodzini sentsaba yami, ngobe lesigodzi siyawufikela e-Aseli, yebo, niyawubalekela niyawubaleka njengamhlazane nibalekela kutamatama kwemhlaba, nibalekela kutamatama kwemhlaba ngesikhatsi sa-Uziya, inkhosi yakaJuda. Simakadze-ke longuNkulunkulu wami uyawube sewufika kanye nabo bonke labangcwele bakhe. Ngalelo langa kuyawuba kukhanya nekucandza nesitfwatfwa, kuyawukuba lilanga leliyiqophamlando leliyawubate imini nebusuku, lilanga lelatiwa nguSimakadze. Kuyawutsi nakutakuhlwa kuvele kukhanya. Ngalelo langa emanti laphilako ayawugeleta aphuma eJerusalema, incenye yawo igeletele elwandle lolungasemphumalanga, kutsi incenye yawo igeletele elwandle lolungasentshonalanga, busika nehlobo. Simakadze uyawuba yinkhosi emhlabeni wonke. Ngalelo langa kuyawuba naSimakadze ngalelo langa kuyawuba naSimakadze munye, libito lakhe kube libito lakhe kuphela. Lonke live kusukela eGeba kuye eRimoni eningizimu neJerusalema liyawufanana ne-Arabha, kodwa iJerusalema iyawuphakanyiswa ihlale isendzaweni yayo kusukela esangweni lakaBhenjamini kuya endzaweni yelisango lekuqala esangweni lasekhoneni nekusukela embhoshongweni waHananeli kuye ematjeni enkhosi ekuhluta liwayini. Iyawuhlalwa bantfu, ingeke iphindze ibhujiswe. IJerusalema iyawulamuleleka. Siphela lapha sifundo sekuqala. Sifundo sesibili siphuma eTestamenteni Lelisha sibhaliwe encwadini yemvangeli Matewu longcwele sahluko 20 kusukela kuvesi 17 kuya kuvesi 28. Watsi Jesu asesendleleni enyukela eJerusalema, wabitela bafundzi bakhe ngesese, wakhuluma nabo endleleni watsi, Lalelani la, sesiya eJerusalema lapho iNdvodzana yeMuntfu itawunikelwa kubaphristi labakhulu netati temtsetfo bese bayilahla ngelicala kutsi ibulawe. Batayinikela etandleni tebetive kuze iphukutwe, bayishaye bese bayibetsela esiphambanweni. Kodwa ngelilanga lesitsatfu itawuvuswa ekufeni. Kwase kufika kuye unina kwemadvodzana aZebedi nalamadvodzana akhe, wakhotsama embikwakhe. Wabeka sicelo. Jesu wambuta watsi, Ufunani? Watsi yena, Yetsembisa kutsi lamadvodzana ami lamabili ayawuhlala lenye ngasekudla sakho, lenye ngasencele sakho embusweni wakho. Jesu waphendvula watsi, Anikwati lenikucelako. Ningayinatsa yini lendzebe yelusizi lesengitayinatsa? Baphendvula batsi, Singayinatsa. Jesu watsi, Yebo-ke, nitayinatsa leyo ndzebe, kantsi kuhlala ngesekudla sami nangasencele akusiko kwami kutsi ngephane ngako, kodwa kwalabo labakulungiselwe nguBabe. Batsi nabakuva loko labafundzi labalishumi batitfukutselela letelamani letimbili. Kepha Jesu wababita watsi, Niyati kutsi babusi betive babusa etikwato netikhulu tato titiphetse ngetandla letimatima. Akunjalo-ke lapha kini, kodvwa wonkhe umuntfu lofuna kuba mkhulu emkhatsini wenu akabe sikhonti senu, nalofuna kuba wekucala emkhatsini wenu akabe sisebenti senu. Njengobe neNdvodzana yeMuntfu ayitelanga kukhontwa, kepha yetela kutawukhonta nekunikela ngemphilo yayo kutsi ibe yinhlawulo yalabanyenti. Siphela lapha sifundo sesibili. Let us pray. Sithandaza egameni laNkulunkulu Yise neNdodana naMoya Longcwele. Amen. Babe lolungile, siyabonga Nkosi livi lakho kusihlwa. Sibonga livi lekuphila. Sibonga livi lesikhatsi. Sibonga livi uNkulunkulu wethu lonamandla onke leligijima ngematubane lamakhulu. Lifinyelele kubo bonke bantu bakho Nkosi nomaphi lapho bakhona khona. Wena Nkulunkulu awehluleki kufika khona. Labanye Nkulunkulu wethu lonamandla onke bathunjiwe tintfo letinengi talomhlaba netinjabulo talomhlaba kodwa wena Nkulunkulu uyakwati kufinyelela kubo ngendlela Nkosi lephakeme. Siyathandaza ke Nkulunkulu wethu kwekuthi Nkosi bahambele Nkosi ubakhumbute kwekuthi Nkosi bangumsebenzi wetandla takho baluthumo lwakho bangiloko Nkosi lowakwenta wakwentela kwekuthi Nkosi Jesu ulethe injabulo embusweni wakho. Babe wethu lonamandla onke, sinikela nalaba Nkosi lenamhlanje Nkosi Jesu bahlangene labanye Nkosi abakahlangani kamnandzi bahlangene Nkosi ngoba tihlobo tabo setendlulile labanye Nkosi batikhumbula labanye Nkosi balungiselela imicimbi lemikhulu labanye uNkulunkulu wethu lonamandla onke bahlangene nje njengenhlala yenteka kodwa Nkosi siyathandaza athi Nkosi banakhona phakathi kwabo bantu bakho nakule ntsambama yanamhlanje na egameni likaJesu ngilona loyo Nkosi ati aqondisise ukuthi ayikho indzawo la wena Nkosi ungekho khona usetindzaweni tonke babe wethu lonamandla onke ngasikhathi sinye futhi unemandla onke Nkosi Babe wethu lolungile, sinikela kuwe Nkosi baholi betenkolo egameni likaJesu Kristu eNazaretha. Kungaba bo-archbishop, bo-bishop, bo bapostoli, bavangeli, befundisi, bonke Nkosi ngekwehlukahlukana kwetigaba tabo. Sibanikela kuwe Nkosi kulesigaba lesi uthi Nkosi baphe livi lesikhathi leliletha Nkosi kuthobeka nendududo kubantu bakho nekukhutsateka ikakhulukati ngetikhatsi letimatima. Babe siyathandaza egameni likaJesu Kristu eNazaretha. Sinikela Nkosi nanali live lethu Nkosi lemaSwati. Siyayinikela iNkosi Mswati wesithathu kanye nendlovukati. Sinikela ne-Royal Family. Sinikela uNkulunkulu wethu lonamandla onke tindlu letimbili tephalamende. Sinikela inhloko yato lendunankulu welive. Sinikela kuwe Nkulunkulu wethu lonamandla onke. Nawo onke uNkulunkulu wethu lonamandla ema-parastate ahulumende la khona ahulumende aphefumula khona, abamba tinto khona, enda tinto khona. Sithi Nkosi, bavelele bantu bakho. Sinikela tikhulu Nkosi tindzawo ngetindzawo, yebo Nkosi, tindvuna, bagijimi nabo bani Nkosi labakhona emmangweni. Sithi Nkosi, bavelele Nkosi, ube khona, ube nabo. Babe wethu lolungile, kulesigaba lesi siyanikela Nkosi futhi tindzawo la kuthethwa khona emacala. uNkulunkulu wethu lonamandla onke, siyayinikela inkantolo lenkulu, i-high court, sinikela umagistrate, sinikela abondaba zabantu, sinikela uNkulunkulu wethu lonamandla onke nakuphi na la bantu bakho bahlangana khona, banakhona Nkosi, ubalamulele Nkosi la khona kukhulunywa tindzaba tabo. Baba wethu lonamandla, ubese uyangenelela Jehova, dwala lethu laphakade, nqaba nemphephe Nkosi wephephela wethu impilo tethu, ungenelele uNkulunkulu ngendlela lephakeme. Asilibali-ke Nkosi kuthandazela tibhedlela egameni likaJesu, la khona kunebantu bakho labaphathekile kakhulu. uNkulunkulu wethu lonamandla onke, labanye uNkulunkulu wethu lonamandla onke, indlela labaphatheka ngayo kubuhlungu kusho nakutihlobo tabo nabababona Nkosi bakuleso simo, kodwa wena Nkulunkulu ukhona. Ngenelela-ke Nkosi kumawadi ngemawadi lapho bakhona khona, welulele isandla sakho Nkosi, ulethe kuphila kubo egameni likaJesu Kristu eNazaretha. Sinikela abodokotela Nkosi kwakuthi basaprescribe Nkosi emakhambi ekuphilisa, baphe uNkulunkulu wethu lonamandla onke lelo qobo lwangasenhla, athi Nkosi lokhu labakukhulumako kufike kulwe nato tonke tifo egameni likaJesu Kristu eNazaretha. Yonke imimoya Nkosi lethabela kugula, lethabela buhlungu, simelana nayo Baba egameni likaJesu. Babe, chubeka Nkosi ube nemakhaya abo basesengekho emakhaya Nkosi, basetindzaweni letifanana naleti etibhedlela. Sithi Nkosi, emakhaya bana khona ube uNkulunkulu, ludumo lungelwakho ngegama lelihle lenkosi yethu lenguJesu Kristu, manje naphakade. In Jesus' name, Father, we pray, amen. May the Lord continue to watch over us and bless us. May he make his face shine on us and be gracious to us. May he look kindly on us and grant us inner peace, such that the blessing of God Almighty, Father, Son, and the Holy Spirit will remain with us all now and forevermore. Amen. Thank you. Thank you. Thank you. Have a good time, bazalwane. It was a wonderful time to meet with you on this platform. We always appreciate your presence, your likes, and your hearts. I always, even your comments. Yes.